Zapraszamy na uroczysty adwent poświęcony rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. W wielkiej sali zamkowej grożą się przemowy,
chodzi tu w radosnej trawie, zebrany kwita łaskawie, na krewie dnie ciszba zbita, marszałek ustawę czyta. Wielka ma zawita zmiana, wolność, równość, wszystkim dana. Wszyscy zjednoczą się w pracy, szlachta, mieszczanie, święcy. Lecz wszyscy też w równej mierze Polsce winni służyć szczerze. Kto za tym, niech głos swój poda, jeden okrzyk, zgoda, zgoda. Niech żyje Sejm, król kochany, niechaj żyją wszystkie stany. Byle razem, ramię w ramię, a wszystko zło się przełamie. Zapamiętajże narodzie, waśni zguba, siła w zgodzie. W imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego, Stanisław August, z Bożej łaski i woli narodu lud polski, wraz ze Stanami i z Konfederowanymi, w liczbie podwójnej, naród polski reprezentującymi, uznając, iż los nas wszystkich pod ugruntowania i wydoskonalenie Konstytucji Narodowej jedynie zapis. Długim doświadczeniem, poznawszy zadawniony rząd naszego władzy, a chcąc korzystać z pory, w jakiej się Europa znajduje i z tej dogorywającej chwili, która nas samych siebie wróciła wobec panikujących obcej przemocy nakazów, ceniąc drożej nad życie, nad szczęśliwą osobistą niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, którego los w ręce nasze jest powierzony, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie ze świętą, za niewzruszoną deklarujemy.
jedności zbiorowej za losy państwa i narodu, idea, która zaowocowała Polską myślą patriotyczną XIX wieku i zrodziła rok 1918. Idea obecna w muzyce Chopina, obrazach Matejki, utworach Mickiewicza, Słowackiego, Norwida, Wyspiańskiego i wielu innych. Któż z nas nie pamięta koncertu Jankiela z Pana Tadeusza, gdzie sławny cymbalista wydobywa ze strun poloneza 3 maja? Radością oddychają, radością zrubują. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy miejscu nie dostoją. Lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły. W owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano: wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany.
miejscem dla buntu i dla chwały, miejscem dla miasta i dla skrzypiec, miejscem miłości i rozwagi, jest nam ojczyzna. Miejscem nad Wisłą i nad Odrą, miejscem w przestrzeni, miejscem w czasie, miejscem w czerwieni, miejscem w bieli, jest nam ojczyzna. Niech się przez chwilę będzie tak, jak było w tej wielkiej baśni krążącej nade mną. A niech się ludzie podejdzie z drzemą, a gdy się stanie to, co im się śniło, będą mówili, że weszli do raju. A to się wszystko dzieje w moim kraju, w naszej ojczyźnie, wysokiego śniegu, pokornych liści i drapieżnych cieni. Daj nam słowa proste, lecz własne. Daj nam myśli własne, lecz śmiałe. Taką pamięć, która nie zgaśnie, taką prawdę, która nie kłamie. Daj nam ręce chętne do pracy, daj nam serca zawsze gorące. Naucz kochać, pragnąć i tracić. Drogi wskaż nam jasne i proste. Na dalekich, niedzielnych i bliskich, posłą drogę każdy z nas przebył. Sprawiedliwa bądź dla nas wszystkich, w domu, w którym wszyscy żyjemy. Przedsięwzięcie prymyska, lecz te, co wiem,
Co dzień z grudnia wątły kwiat umiera, lecz te niezłomną, która tkwi jak ziarno, przyszły poświęce w duszy Boga.